Không xuống đi. Ra. Ra. Tama phun kau phun đi. Hingkai norok biduni starting on nugi mankana chini tiprasa taku khoroksa toilet bisingo drugs nahari tongui manjakmani obo hai mangpili rok chin tiprasa ni bagi belai kheno lasima sijatai sana thangkai job jolibo khap khairugo tangai baksa baksa chin tiprasa rok tau khono khasiang na klai chung jotono saimano drugs jakhangkai kwthang tongya thuyu thuyma thango nei haibanosi chin tiprasa rok tabuk phanchi khasia baksa baksa obo hai ke drugs rok chalai tongo please ang norok no jotono request khaina musong jara chin tiprasa rok tabuk phano drugs chai tongo please norok yakar baidi norok ni bo phan norok no baba hai ke kosto kai pusui kolo kotor khai tuui pori riui norok please norok ni buma phani imang no obo hai ke tas baidi ang norok no jotono request khaina musong kaham ni lama o thani sob somoi hamya ni lama o ta thani kaham ni lama o thangai chinung borok bai kaham hinjaknai kaham ni sinijaknai nung jodi no hamya samungo thangangkai nini dam bo manglak nung sejokai ahino langma chawai theinani nangnai gangai khapangni takute buksong norok no naini Không xuống đi. Ra. Ra. Tama phun kau phun đi. Nung đang khajau ni kero. Hả? Hey. Hey ni na pura basala.